Mba'éichapa, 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 péina kóina na'ãme ajúma hína aguerúma ñandéve ñande programami. Pende programa enterovetéva peha'arõva hérava hína Ka'ay ha Toralo hermano-kuéra. Pene angirũ Pastor Emilio Vázquez táva Coronel Bogado departamento de Itapúa péina jepytaso mbaretépe ñaiméma oñondive pe ako tembiapo héra hína Ka'ay ha Torápe lo mitã edición número 494 ha'etéma hína ambohasa vai peẽme ko'ág̃a peteĩ abrazo rompe espalda 494 reheve ha'etéma hemby sa'ipaitéma ñandéve hína jahupyty hag̃ua edición número 500 javati hag̃ua récord ha'etéma hína sí ha 494 che baba. Mboýpi ofalta 500 rã. Seis audio ndéma. Opermitívo ñande jágui ha lístoma. Oñetéma guyjéke tapichakuéra ñanepytyvõ apena che añóiko hína mba'apo ápe ako tembiapópe ñanepytyvõ mbarete tapichakuéra péicha omyapesãi avei opa rupietépe ako ñane rembiapo ha jahechami jahupytypaitéma Paraguái ñaime ñaimembaitéma Paraguái según reporte ya oiméamo ofalta un lado no reportáivinema pero Che omaãko ja Paraguái ja ja ñag̃uahẽmbaitéma en todos los departamentos, 17 departamento. Ha ág̃a ndéko ojereporta alguno. Último ko nemandu'áva ja og̃uahẽse hag̃ua Chaco Paraguayo-pe. Ha péi oñekomunika ñanendie hikuái kuri, og̃uahẽ ñande audio-pe. Ha la upépe og̃uahẽvo quiere decir que Pepillamoĩ hína. Oiméva pe pemboumína chéve ne mensajito, más 595 985 162 975 pe mba'e departamento-pema pehendu hína péva ko programa. Haguéicha arekóta registrado ofaltáva algún departamento. La ofaltáramo ñamba'apóta ha ñag̃uahẽa de alguna forma-pe. Ya jajeruréta auxilio socorro ñande Ru teetépe ha ita'ýra reraitépe ha ja Ñag̃uahẽarã la oimérõ ofaltar un departamento. Jareko unos cuantos, pero aipota hína la oñerreporta lo mitã he'i, ñepresentamína. Fulano de tal rohendu departamento, ciudad de tal cual, departamento tal cual. Upéicha anotáma, ha apilláta la oikuaa. Ha péa ajapova'erã oĩ péicha todos los días lento voi ajapova'erã péa ko anuncio'i ja upéicha añoitémante apilláta. Sí. Bueno, eh, mba'e Pastor Sergio oĩna, mba'e jaha hese. Oh, ja Pastor Sergio. Ahí ale katupyry tapicha omba'apo mba'ete en el reino del Altísimo ahí ha. Sí, igusto de estudio Apocalipsis kuéra allá. Ivale ko'ã tapicha chamigo. Ág̃ante ko jahupytýva chupekuéra ahí. Ñande ko eh, ja jakakuaa pe kuaapyrãme ahí. Ha upearãgui ñahendu ha jaaprende ko'ã oikuaágui ahí. Ñaaprendepa guasu juehegui. Ha'etéma hína si ñaime siempre YouTube ñaime ha emoĩ estudio bíblico en guaraní ha o si no emoĩ ka'ay ha Torá ha jotopáta voi la ñande ahechágui 400 ári de audio omoĩ upépecha. Ha ojupi ñane ha la ojesuscribí sí oĩ oñembohyry'i oiko ñanderehe hínagui nda'éiko nde la ñaimeha miles guéve pero algo es algo a la pina oĩ la suscrito oime algo oĩ algún canal de YouTube ndorekói katu hína la añeconsola bueno. Ha ka'ay ha Torá emoĩ o si no estudio bíblico pe oĩ la pe campanilla'i nunga ra'anga péicha ijopy upépe ha upépe ja listoma. Upépe he'íma che oĩmaha tanto la ojesuscribía la oñanota upépe. Peñanotágui chamío mba'éta gratis hi'ári. Bueno, ha luego g̃uarã gratis. Ha che ndakobrái péare ha nde ndekobramo'ãi aĩ péro ñejoapojáta. Bueno, ha pépe la ogana hína ha si, ha umi okobra saldo kuéra nde. Sí, o la conocimiento la mba'éichapa lo oĩta lo que es la tecnología ya. Ñanerendu ko YouTube, ñanerendu ko Facebook, ñanerendu ko este Telegram-pe. Aike jepi ajapi una vuelta upépe ha atopa unos cuantas parte la ka'ay ha tora che. Ha alguno hupisérõ umi español pegua ahí pejopýntema chupe. Oikotevẽ oĩngo permiso si vamos para el reino. Ha unos cuantos grupo arrevisa ha oĩna, hay ruido. Estamos ahí, iñimportante péva. Y bueno, más que che añuã mbarete porãva nde enterovete tapichakuéra ñaime añepytyvõpe ha ñag̃uahẽta la 500-pe, ñag̃uahẽta ya falta ñande seis audio vio. Ha upépe ya lístoma. Primera vez en la historia de mi vida, 500 audio en, en guaraní, estudio bíblico, exégesis hebrea jey. Disparo, ay vio. Ha ti regalo taña. Ha péa ko opytáma upépe. Ha lo mitã oike ha hora opytamiéma upépe oaprendéta lo mitã. He'iháicha ñande jepi alguno asegi la nde estudio hína he'i aike ka'ay ha Torápe aaprende cha. Héẽ. Y escuelita upéva. Bueno. Eh, si jaikéta ha amalisia amalisia capítulo 18 pe jaikéta la edición 500. Ko'ág̃a py'ỹi ñaime 17 pague lénto mayna odepende hína la mba'e sistema oñeplantea ápe lo mitã. Eh, 17 23 vio. 24 pe jaikéta. Héẽ, péango ápe he'i jeýma lo mitã la moõ piko la si los muertos están si los muertos están enterrados y no están ni en el infierno ni en el cielo. Entonces el Mesías está mintiendo acá en el 17:24, donde dice que donde Él está vamos a estar nosotros. 17:24. 17:24. Ha ne'ĩra piko rehendu la audio ¿Dónde están los muertos? Ne'ĩra piko rehendu upéva. A lo mejor nde rehendu la título che ha'érõ, pero el ehekamína pe audio upéva oĩ YouTube hína, oĩ guaraníme, oĩ español. Emilio Vázquez, Inyección de Esperanza oĩ español pegua YouTube ha Ka'ay ha Torá, Emilio Vázquez Ka'ay ha Torá, o si no estudio eh, o si no Ka'ay ha Torá emoĩ chupe, o si no estudio bíblico en guaraní. Ha eheka upépe. ¿Dónde están los muertos? Itítulo oĩ upéicha. Moõiko oimemba la omanóva. Ha upépengo erekóta, porque por lo menos nehendúigui la péicha einsisti ha einsisti ha einsisti che amigo o che amiga. Porque mba'éichapa jahechami 17, 17:24, ha oĩ otro he'i porandúnte, aquí se refiere en el cielo, aquí se refiere en el cielo cuando el Mesías dice, eh, quiero que donde yo estoy también ellos estén conmigo. Bueno, por lo menos péa oporandu ha péa ko otro katu, bueno, péa, péa la he'íva ñande la mba'éicha la omanóva no noĩrõ la cielo-pe la no ndaipói omoĩko la oĩ, entonces ápe Mesías ijapu porque ápe he'i ñande ñaimeha la cielo-pe he'i. Jahekamína upéva palabra. Si existe ahí que están en el cielo, en el jaipurúta las tres versiones. Ndaikuaái che mba'e versión-pepa ojevasa ahí lo mitã la he'i hag̃ua hína la todos los muertos ya están en el cielo. Ha péa ti versículo por lo menos que oipuru hína hikuái ha ontende hag̃ua upéicha. Ápe he'i che ru maymavakuéra nde reme'ẽ'akue chéve Hi'ã chéve ai ha'ekuéra oĩ upe che aimetahápe. Aimetahápe. Bueno. Ha'ekuéra avei toime chendie. Héẽ, aimetahápe ha'ekuéra avei toime chendie. Ikatu hag̃uáicha ohecha upe nde pu'aka mbaretete reme'ẽva'ekue chéve. Aiko mba'éva hína. Padre, aquello que me has dado, quiero que donde yo estoy también ellos estén conmigo. Bella pilla. Para que, ah, vean mi gloria que me has dado. Vean mi gloria que me has dado. El Padre le dio la gloria al Mesías. Bueno. Katu nde che rayhuháre ymaite guivéma voi ko yvykuéra ári oikóva ha ko múndo ojejapo mbogue. yvykuéra ári ha ko múndo ojejapo mboyve. Nde che rayhueteakue oĩnte. Héẽ. Español-pe, Padre, aquello que me has dado quiero que me quiero que donde yo estoy. Aipota ojerure. O sea, aquí hay que mirar, hay que ver un, un punto muy jahecháta pe mi otro versión-pe, pero según Reina Valera, vale, ha'e ojerure hína, aipota. Mm. Está pidiendo por nosotros, ¿cierto? Para estar donde él es, va a estar. Guaranípe kuri jahecha angete amaña hikuái che Sarai nda, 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 aimetahápe aipota ha'ekuéra avei oime chendie, aimetahápe, che aimetahápe. Donde yo voy a estar. Mm, ha ápe. Ah, acá hay un problema porque Reina Valera eh, verbo mba'éicha oconjuga presente. Yo estoy donde yo estoy. Pe che aimehápe, presente. Ha, ha guaranípe aimetahápe. Bueno. Veja ñañepolemáma hína. Eh, Padre, aquello que me has dado, quiero que donde yo estoy también ellos estén conmigo para que vean mi gloria que me has dado, porque me has amado desde antes de la fundación del mundo. Ko mundo oje, mundo yvyporakuéra ha ko mundo, ko planeta ojejapo mboyve. Nde ja che rayhúma akue oĩ. Obviamente ya vemos entonces que el Mesías ya fue amado por el Padre antes de la creación de todas las cosas. Ave jamañami péva ko, péva jaaclaráta hína péva ko 24 y 24 jahechami mba'éichapa oĩ ñande Biblia latinoamericano. Padre, ya que me los has dado, quiero que estén conmigo donde yo estoy, tiempo presente, y que, y que contemplen la gloria que tú ya me das, porque me amabas antes que comenzara el mundo. También ave oye referido ve la gloria que tú ya me das, de ir que me vas a dar. Ha pe aigo mba'e che oĩ héẽ ha Reina Valera pe oĩ tiempo pasado pe. De barro che. Ha la jejapóta ave. Mi gloria que me has dado. Ha eme'ẽta che hína. Aĩtahápe hína. Aĩtahápe. Guaraníme. Ha Reina Valera-pe aimehápe. Ha pe gloria ereme'ẽta che hína. Habla del Mba'éichapa jainterpretáta ave? Jahekámane ave peteĩ mávapa jarrespetáta ha máva ñanenuhẽta de la duda ahí. Exactamente, Vilma nde ha, péva la más confiable jarekóva hína. Ha péva he'íva jarrespeta. Padre, quiero que donde yo esté, héẽ, ahí es la palabra yo esté, Está, esto es un término eh, que se refiere también a aimetahápe. No dice donde yo estoy. Este es donde yo esté. Mamo aimehápe. Mamo aimetahápe ikatu ñantende ahí. Eh, esté conmigo lo que me has dado para que vean mi gloria que me has dado. Tiempo pasado. Nde ja reme'ẽma chéve peteĩ poder pu'aka mimbipa. Eh, ha upéva, upéva mba'e tiempo la oñepresentáta en su máximo esplendor la, el poderío del Mesías, la gloria que, que upépe ya, ya, jarekóma la respuesta. ¿Cuándo se va a, mba'éicha, mba'e tiempo oñemanifestáta el poder y la gloria del Padre en el Mesías? Eh, donde todo el mundo va a estar bajo sujeción de él. ¿Cuándo va a ser eso? ¿Ya sucedió? No. ¿Va a ser en el cielo? No. Entonces, eh, eh, ve la respuesta. En la segunda venida, en el periodo milenial, cuando Él esté reinando. Péva hína la ñande, pépe ñande raha la ñande versículo. Ha upévare ha'e ndehegui rehendúarã, reñatendéva mba'e tiémpopepa oñekonhuga umía ha erahapaitéva umía en cuenta. Ko jaraháina umía, ko jaraha en cuenta la ikatu hag̃uáicha ñantende la ñande escritura. Entonces la Mesías he'ía pe che aimetahápe, bueno, en, en este caso, si va a ser, si va a ser el, el periodo milenial, él va a estar ahí. Ha anga ha'e upépe oimehápe ha mamo ohohápe, mamo oikoháivi pe Reino Milenial-pe, ñande ñaiméma avei upépe. Que donde yo esté también estén conmigo lo que me has dado. Entonces, ¿cuándo se va a realizar la, la resurrección de los muertos? Ápe jareko jey otra otro indicio he'íva ku ikatu hag̃uáicha japilla mba'épa araka'épa pe oikóta. Kóa ko Mesías he'i. Ápe el Mesías nde'íri ñande la jamano ha jahapaitétama ñaiméma hendie jahecha la igloria amo yvágape, no. Porque sabemos que en la segunda venida, Primera Tesalonicenses 4:13 en adelante he'i ñande al toque de trompeta, el shofar, la festividad de la fiesta de la trompeta, entonces se relaciona con eso, la venida del Mashiach, el coronamiento del, del, del rey allá. Entonces, he'i ñande Tesalonicense-pe, que ha'e ou vove opu'ãmbáta la te'õnguekuéra jeroviápe hese omano'akue guie. Ha péa quiere decir que ne'ĩra oresucitáma ave. Porque si no, entonces lo mismo resucitapa lo mitã ya moõi piko osẽvéta. Sí, ojeavríta la yvy yvy o ñambovóta yvy he'i lo mitã ha ñasẽ upéi la ñamanóva nahániri he'i 15, 51 en adelante-pe, Corindio-pe, Primera de Corintios 15, 51 en adelante he'i ñande ahí la ñande rete oñemudáta he'i, oñecambiáta, oñetransformáta. Ñande rete pe ñemano orekuágui oikóta peteĩ ñande rete omano'ỹva, hasy'ỹva, ituja'ỹva, oñembyai'ỹva, he'i. Pemañamíntena upépe. Y eso cuándo se da? Eso en la segunda venida. No dice que al momento después de morir, en ninguna parte donde y la emano rehe ko'ã nde recibipátama ha amo cielo-pe. Péante la tema. Ha'e haguéicha, creo que kuehe nachemandu'áinte péva ko programa-pe o pe otro programa, heta ko che añe'ẽ hína opáipi. Anjeruréina kuri la versículo bíblico la oespecifica la o o que, que valga como evidencia que te diga que al morir te vas al cielo ya a reinar para siempre. Y como, como siempre ndaipóri ndaipóri versículo. Ijoguahalénto mba'e lo mitã ombovo ndaha'éi nde'íri upéva ha péa péicha péa ombou aínde lo mitã. Eh, famoso Juan 17, 24. Eh, que el Mesías en su oración pide que también nosotros estemos con él en el cielo. Pero acá no aparece la palabra cielo. Está, apareciendo, está hablando de su gloria que va a ser manifestada. Y ahí nosotros vamos a ser manifestados también. Ñandéko ne'ĩa ani jaikuaa he'íngo Pedro oiko la he'íakue ñandéko ne'ĩa jaikuaa ñandépa mba'eichaguaite hína ne'ĩ ñande jahecha la ñane resurrección. Idea jareko. Pero, mi querido hermano, el día que se manifieste el Mashiach, ñande ñañemanifestáta ahí en gloria. Por medio de su gloria, claro, por medio de su primera, algo primicia en todo. Ha pe ha'e oúpe, el Padre ome'ẽ chupe la poder, ikatu hag̃uáicha ñanemborresucita, pe poder del Padre por medio de la presencia del Mesías ipúpe la trompeta. Ha upépe, che hermano querido, upépe jahecháta la gloria del Mesías. Ahí recién le vamos a ver al Mesías, en su segunda venida. Nadie le va a ver al Mesías, ni un ser humano omanóa, ha inmediatamente omano rire ja ohechátama al Mesías. No, porque si no ya oĩ peteĩ mandamiento ahí japyrũta hi'ári hína peteĩ, peteĩ información hína está establecido morir inmediatamente después del juicio. O sea, nde, nde epretendéramo amano ha amano rire ahecháta al Mesías-pe sin resucitar en su segunda venida, te espera el juicio. Vos tenés que resucitar en la segunda venida para ver al Mesías. Nde resucitáirõ upépe, después de la muerte te espera el juicio. Ha upépe jaikuaáta mba'épa la oiko ahí. Juicio final, te da después del periodo milenial, obviamente. Es la segunda resurrección. Juicio final, pe. Ha upépe ne'ĩmi jeýrõ la libro de la vida pe. Ha ndéko upépe ohendýta ñanendie la nde neresucitáirõ ko primera venida del Mesías. Entonces nde oĩ jeýta otra resurrección. La segunda venida del Mesías no es la única resurrección. Ese es para el reinado en el periodo milenial. Mañana Tesalonicenses 4:3 en adelante. Mañana la, respecto al juicio de Apocalipsis. Upépe ko completo la omanóva ja upépe ndaha'evéima hína en el Mesías-nte omanóva'ekue la opu'ãta. Upépe ja omanóva ere ere oĩ oĩhápe amoite desierto-pe, mar-pe, amo karuguakuápe omanóva'ekue nointeresa amo ka'aguyruguápe. Umi último aborigen oñeasesina ko omanóva upe completo para juicio. Sí. Ha upéva iparticular tampoco pe juicio. Porque todos los muertos van a ser juzgados y ahí me van a decir, entonces pio mba'e oikóta umi nokonoséi akuégui porque ha'ekuéra opu'ãta. Claro, se van a levantar y van a ser juiciados por su obra. Porque claramente Apocalipsis he'i que el juicio va a ser por las obras. Ani peje che no la ñande obra ko ndovaléi. Es más, nde resucitaron para, para el reinado milenial en la segunda venida ejepy'apy'ỹ upévare. No hay que preocuparte por eso, porque ya estás resucitado. Bueno, así que ápe, versículo 24 de Juan 17, nañanderahái jeýma la yvágape, lo siento. Sino, el Mesías imandu'a ha oñe'ẽ ha ojyure hína pe ha'e oimetahápe hína en el periodo milenial. Moõpa ha'e orreináta, mba'épa ha'e ojapóta, moõpa ha'e oguejýta jarekopaite Biblia, oguejýta, ha'e opyrũta hína entonces Israel-pe, tetã Israel-pe ha'e opyrũta. Ha'e, algunos he'i no, ha'e ndopokomo'ãi tierra-re, ha'e ho'útantema ipu la trompeta ñanderahapaitéta ha ñanderahapaitétama. Ha opytáta ápe umi osufri arãnte. No, upéva nde'íri la escritura. Tampoco dice eso, porque tenemos evidencia escritural. Apocalipsis 14, tío, ¿sí? Ahorita mañana mismo hoy, de paso ya, ya que la izquierda tema. Después miré, he aquí el Cordero estaba de pie sobre el monte de Sión. Bárbaro. En el monte de, su pie sobre el monte de Sión. Quiere decir que va aterrizado, huillido, descender, hermano. No me vengan con ese cuento de que nunca de, el yvate ñande más allá oho más allá ndoikuaaseimi mba'eve opyta ápe oñehundi arã no. Si el reinado va a ser sobre la tierra. Hetaitéma ko versículo ambohasa lo mitãme che. Apocalipsis 5:10, y claro, y reyes y sacerdotes y reinarán sobre la tierra. Sencillo va. Bueno. Otra pregunta, pateko ñande aravo'ína. Hi'ã opa ya terminama hína ya. Sí, ya opa komoĩngo ra'e. Bueno, acá la palabra mundo que no le ha conocido, para 25. Ya esta vez se me explica ahí para los que no escucharon y están preguntando si, cómo, cómo es que la creación del Padre no va a tener conocimiento de quién le creó. Ya descono conciencia allá. La, a ver, sí, oĩ porã, porque el mundo se refiere acá a las personas incrédulas. Oñembotavy ningo lo oĩta. El apóstol Pablo ngo nde lee Romano capítulo capítulo 2 Dios he'i, fue upépe oexplica hína ha'e la mba'éichapa la no puede ser, ngo nde ohecha la creación es la creación misma ome'ẽ la gloria al rey. Máta mba'éichata ndoexistimo'ãi un todopoderoso. Ñembotavýntema upéva. O sea, pe información de la existencia de un ser todopoderoso, ese es innato, pa ñande jaronase voínte. Ahora la obediencia ha la mba'éichapa jarovia otra cosa. Pero de que sabemos que existe un ser todopoderoso jaikuaa. A unos animales se oikuaa. Ha mba'éichapa ñandéta ñasẽta ja'e no, no, ndoexistíri ningo péva oiko ndegui peteĩ okapupa la planeta peteĩ hendy ha ogue peteĩ rayo'i ha upévagui oikopáma la oĩ ja oĩma. Iporãite nde. No. Entonces, yo creo que en el sentido acá el que el Mesías habla de que el mundo no te ha conocido, en el sentido de que tener relación íntima y vivir en santidad. Relación íntima con el Padre y con el Hijo, ha oiko en santidad, obedece al Padre. En este sentido, ha'e la he'i la no te ha conocido por, lo, por la creación. Una cosa es saber de la existencia del Padre y otra cosa es conocer al Padre. Che aikuaa la, aikuaa la oĩha algunos hermanos omosarambía la ka'ay ha toa. Aikuaa che, yo tengo conocimiento, pues yo no le conozco. No, ndoúi no, ndaikatúi ndojotopái, ndoguapýi, noñemongetái. Entonces, péva la tema. Ha péicha nde'ívo péva. Lo mitãngo oikuaa la existencia del Todopoderoso, pero no le conocen, no, no saben, no, no quieren conocer, no quieren saber, no quieren aceptar y rebelde. Ocrea ireligiorã, ocrea i otro ijabogadorã, ocrea ireliquiarã, ocrea hi'angelrã, hi'ángel la guardarã, opintaka ilómore, itobillore, ndaikuaái cuarto mátave ha no upéva ha'e la i. No, ndovaléi, umíva ndovalemo'ãi nde amo último. ¿Por qué? Porque no quiere tener relacionamiento. Vos le enseñás la verdad, de hecho, no ko'ã péicha, ave Ñandejára péicha ojerure ñande, na'áme la Biblia, no, no, no. Che areko che religión, che aikuaa voi mba'éichapa, ha, ha osẽma che con, con sus excusas. A mí, a mí me han dicho muchas veces, entonces, y no es solamente che, heta, la mayoría, heta veces pehendúta upéva, no areko voi che religión, che aikuaa mba'éicha, ore roikuaa voi mba'éicha, ha ojavy, ha nde eikuaa porã ojavy porque ndohói la Biblia. Ha nde embo'ese chupe la osẽ hag̃ua, y no. Entonces, Padre justo, el mundo no te ha conocido, pero yo te he conocido. Mba'e, mba'ére he'íva? Che aime nde ykére, che aime nendiékuri, ñaime junto. Es más, el Todopoderoso oengendra, ojapo el Mesías-pe. Upéva hetáma ñame'ẽ evidencia bíblica ha jareko estudio ahí upéva, de dónde vino el Mesías. Ah, y claroitei upéva con todas las evidencias bíblicas. Entonces, el Mesías he'i, entonces, che roikuaa porã, yo te conozco, Padre. Ha upéva pe conocimiento del Mesías que tiene del Padre ñande jaadquiri por medio del Mesías. Ha el día que el Mesías ou por segunda vez, jaconoce porãta el Mesías-pe ha jahecháta chupe. Ha ág̃a el Mesías ontrega vove la reino al Padre opa vove la periodo milenial. Eh, upéva ñande upépe jahecháta hína porque el Mesías tiene que entregar el reinado. Eh, tiene que entregar el reinado. Entonces, upépe he'i ahí la escritura eh, que eh, el Padre va a ser todo en todo. Allá. Entonces, upéva ñande jatopa Primera de Corintios, upévare iñimportante pe Primera de Corintios capítulo 15 pe leepaite oĩpe. A partir del, del 24 pe he'ihápe, luego el fin cuando entregue el reino al Dios y Padre, cuando haya suprimido todo dominio y toda autoridad y potencia. Upéva, upégui ojerreferi al Mesías ja. Porque oñe'ẽ el Mesías hína. Porque así como en Adán todos mueren, también en, en, el, en el Cristo todos serán vivificados, he'i eh, Reina Valera. Pero cada uno en su debido orden, he'i. Cristo, la primicia, luego lo que son de Cristo en su venida. 23. En su venida, che papá. Ndaipóri ou mbogue orresucita ni oho cielo ni orreina move. Ñantendéna che papá, che mamá, che hermano, che hermana. Napépe la escritura oĩ. Máta ñande jajepoka otro lado. Bueno, eh, y bueno, y ahí está la fe de, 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 de los discípulos. Y esto han conocido que tú me enviaste. Los discípulos verdaderos del Mesías reconocen que el Mesías no es el Todopoderoso, reconoce que el Todopoderoso le envió a su Hijo. Ha péa nde ndereroviái ha eroviárõ otra cosa, amigo, la nde discipulado del Mesías oĩ en juego hína. Péicha heta. Ápe he'i Ya entendemos perfectamente lo que quiere decir el Mesías aquí en Juan 17, 26, porque ya había explicado y tenemos este audio acerca de, del Mesías, su nombre y el nombre del Padre. En Juan 17, 6. También habla Juan 17, 6. Y y Juan, comentario de Juan 17, 17, 6, bueno. Lo que sí que péa ontendéma la oikóva kóa ko moõiko péa Juan. Ha péa último versículo ra'e. Ah, yo le he dado a conocer tu nombre, cierto. Péa ñande ya hetaiterei veces-ma jaexplica. Entonces, apillamos la oikuaa. Péa ko comentario lo mitã orekóma oĩ la audio ra'e. Algún lado che ajapóma péa. Sí, acá el Mesías dio a conocer el nombre, literalmente hablando, el Mesías ombo'e, omombe'u mba'éichapa héra la ñande Ru teete. Sí, ha'e oikuaágui ha ha'e omombe'u. Ha upévare oĩko heta oñaproblema hendive Hatãmína che ao ndoipotái jepredika la hérape, aníke la peipuru la héra, que nadie predique en su nombre, ombyepoti umi apóstol-kuérape, anivéke ko'a guive pepredika la hérape. Entonces, mba'ére upéva? Porque el Mesías tenía el nombre del, del Padre, el nombre acortado, no es todo el nombre, pero por lo menos la nombre acortado. Péago kuri, según tengo entendido, Juan, oiméne nde la nde audio erekóva hína Juan 15, 21. Upépe che aexplicapaite kuriva. Sí, porque y ha jatoka Juan, Juan 17, 26. Sí, pues la ley judía, nde no, no permití nde la ley judía, no ndaha'éi la Torah, la ley judía, no permití nde epronunciar la nombre del Padre, upéva chupekuéra g̃uarã prohibido. La ndaha'éi la ley de Moisés no prohibíri, upépe he'i nde la no tomará en, en vano, ani epurupa rei. Ha nde, creo que dice también en otra parte dice que no hay que jurar en vano también por el nombre. Entonces, nde'íri que no pronuncie nunca el nombre del Padre, jamás, porque eso se pronunciaba. Los profetas pronunciaba y los sacerdotes pronunciaba ojapo hag̃ua la ibendición umía. Bueno, entonces el Mesías ou ombo'e ha umi judiokuéra toda costa oculta la téra. Jaikuaa ñande, sabemos y que los judíos, ellos no le llaman por el nombre propio al Padre. Dicen, tiene, mboy ra'e he'i ñande lo mitã, mboy he'i che era orekoha la héra, che mandu'aimi 72 nombre parece, o era algo más. Y entre esos 72 nombres no, esos no son nombres, son títulos. Ha'éko un térante oñepresenta Moisés. Y este será mi nombre para siempre. Mañana Yud-Hei Vav-Hei. Asher Eyet Asher. Seré el que seré o yo soy el que soy. O sea, upévape la iconjugación. Dale isignificado. Ahí la osẽ la Yahweh. Y A H, ya. Ha upéicha oñepyrũ la Y A H-pe oñepyrũ la ese es el nombre acortado, upéva la téra mbyky del Padre ha upéva upe létrape oñepyrũ la ñande Mesías réra. Por eso que el Mesías porta el nombre del Padre. Ha ñame'ẽmbáma kuri penemandu'áva ha'e hag̃ua peẽme Vin, Biblia Vin capítulo 17 ha versículo 12 jaestudiapaitéma ñande upévagui. Jaity ese tata. 17, 12. Peẽme aperekóma ahí la audio hína. Ahí yo expliqué todito acerca del nombre, del poder del nombre, lo que sea. Ha upépengo he'i, Vin 17, 12 pengo he'i, Mientras he estado con ellos, yo los he protegido con tu nombre, que me has dado. Penemandu'ápa ha lo mitã he'i hag̃ua Reina Valera pe nde'íri mba'e la oikuaa, bueno, porque la Reina Valera ocultó. Ndoscribipái. Por alguna razón y circunstancia oñembojudiora'ãntema ahí hikuái ocultase información del nombre del Padre. Porque el Mesías, el nombre del Mesías tiene relación con el nombre del Padre, es nombre profético. Y el nombre del Mesías he'ise Yahweh es salvación. Yahweh salva. Entonces ha'e upévare héra Yahshua. Pene péako ja explica pehekamína mono la pomonguerái péa. Ikatu peheka Juan 15, 21 ha Juan 17, 12 aexplica ajapo va'ekue explicación. Bueno, si na'áme oĩ oĩ hína comentario-pe peteĩ he'i sí, justamente eso, Juan 17, 12 pe ñakomentapáma péa. Y ko'ág̃a upévare ontende porãiteivéntema Juan 17, 26. Hermosa forma de cerrar capítulo 17. Bueno, sí, Biblia Latinoamericana, Juan, Juan 17, 11 he'i. También encontramos, como usted dijo, que el Mesías tiene el nombre del Padre. Bueno, excelente. Sí, porque ha'éma oĩngo pe pévango ñande jaestudiapáma gui. Aún en la Reina Valera, también en Miqueas 5:4, habla del Mesías que pastorea con grandeza del poder del nombre de Yahweh o del Padre. También hay una evidencia allí. Está muy lindo los versículos que apoya que el Mesías tiene el nombre del Padre. Bueno, el nombre acortado, van a bebé amigo. El nombre completo, porque si no, no están J y otro lado. El nombre acortado, P, Yat, Y, A, H, P, A, el nombre del Padre. Nombre acortado. Isaías 12, 2, Salmo 115, 17, 18, Salmo 156, Salmo 135, 3, 4, Salmo 68, 4. Hetaitéma vaya me'ẽ ko versículo. Ha ápe oĩ la nombre acortado del Padre ha ajapóta como siempre ajapo ojerrepetipa ojerrayapáma péva pero upépe oaparece nde JAH ha upe J noĩriarã upépe H la oĩarã Y la oĩarã pa la Yud en hebreo Yad Yahshua ha ndaha'éi Jashua ha ndaha'éi Jawech Yahweh con con la yud, con la Y osimbolisa upéva. Upéva peteĩ comaichagua hína en hebreo, upéva ahí aparte jey estudia la letra hebrea. Ha'ete peteĩ punto'i ha icolita'i yvate oĩ. Ha upéva upéva letra o si upéva orepresenta la letra Y. Oñepyrũ upévape la nombre del Padre. Upévare la Yud, Hei, Vav, Hei pehenduve. Y, H, W, H. Ah, bueno, ha pe Reina Valera pe mismo ngo petopa. Éxodo capítulo 3, verso 14, 15. Pelee ha pe referencia iguyetépe pehecháta oĩ la Y, H, W, H he'i upéva la nombre divino he'i. Pero pe Jehová peteĩ nombre representativo-nte he'i. Sencilloiteĩ upéva. Upéva ndoipói la jajodiscutietei hag̃ua. Ha la palabra aleluya. Como siempre upévape jatermina la ñande Salmo 156-pe oĩ ahí la aja, pero oĩ aleluya. Ndaha'éi aleluya con solamente con YA. En hebreo es haleluyach, yach opa opa osona con H al último. Suena con H al último. Ha upépe oraha la nombre acortado del Padre pe ultimoitépe. Haleluyach he'ise exaltado sea Yahweh. Ha ñande ja'e aleluya ja'énte aja, o ndaja'epa porãimo upéicha. Pero upéva oĩ hebréope, la iñoriginal en hebreo, upévare jatopa Salmo 150 iñantígoma hína, mboy mil áño oreko, ha ojepurúma upéva. Upéva ndaha'éiti palabra griega hína, ni, ni latina. Ni mucho menos español. Aleluya quiere decir exaltado sea Yahweh, porque termina con el nombre acortado del Padre YAH. Na'ame, ya oĩma hína. Sencillo ite upéva. Así es que pe Reina Valera pe JAH oĩháme upéva pemoĩ pecambiarã upéva oĩ vai pe oñemoĩ vai upépe. A propósito ojapo hikuái ñane confundive hag̃ua piótico mba'épe. Bueno, la cuestión es que ese no es así el tema. La J no existía todavía cuando se, se pronunciaba en el Salmo 150 el nombre acortado del Padre. Exactamente, la J, la J fue inventado en el año mil, a fines del año 1500, 1500 o paipi, 1590 y algo, para 1600 ramo o aparecer la letra J. Ha pa jareko la documento. Ha en el idioma hebreo, en el, en el abecedario hebreo no existe la letra J pe ñande jareko ndaipórigua. Bueno, eh, oĩma upéicharamo. Péicha ñamog̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko este día aragua opa ñane programa. Peipotavéramo evidencia al respecto al nombre del Mesías, ya, ñambohasáta peẽme la estudio, jareko ñañemongetáta en los grupos o en privado. Ave péicha opa ñande capítulo 17. Aguyjéke péicha acompaña haguére, pe chemoirũ haguére péva ko versículo 26-pe. Péicha opa hína ha ko'ẽramo iko'ẽramo iko'ẽvo jaikétama capítulo 18 péicha ñande Ru teete oipota. Jajotopáta ko'ẽramo con el programa Ka'ay ha Torado, hermano-kuéra. Shalom, bendiciones, hasta mañana.